Sekarang kita lagi makan topoki dengan kari panoka. Yuk, mari makan. Bismillahirrahmanirrahim. Ini tuh
bawang kayaknya penyedap teh. Dapat bawang. Yes. Dapat bawang. Ada satu tuh.
Aduh asin. Dia menang penyedap rasa. Asin, tapi masih mending daripada bawang. Dapat penyedap rasa. Micin banget ini, micin. Tapi enak sih. Masih bisa diterima lidah sih. Gak kayak yang tadi bawang. Sumpah pahit banget. Keju dong. Cici. Kenyang Banget. capek ngunyah. Capek ngunyah. Udah deh. Asin. Royko, ayo. Dia mah tidak manusiawi Roykona. Asin pisan. Lebih dari yang tadi. Gak bisa diterima. 3 kali. Parah. Gak bisa diterima lidah itu mah tadi mah asin pisan. Padahal dibikin aku sendiri. Senjata makan Tuhan. Tadi habis sengaja naburinnya banyak banget. Ternyata Dia sendiri yang makan. panas diselewekeun gak? Keju. Bau kebul. Bau kebul. Rasa kebul guys. Kumaha rasa kebul. Dekat lagi ya. Aduh. Ini karbonnya tinggi ya. Hah? Karbohidratnya tinggi. Makanya kenyang banget. Ayo. Keju. Sosis. Sesama belum itu. Kita anu tadi Kedua sakieu